Le commandement biblique de la Shemitah, année sabbatique, requiert que chaque fermier de la terre d'Israël laisse la terre reposer chaque 7e année. Toute personne sera autorisée à entrer dans les champs privés et à profiter des bienfaits de la terre. Après la destruction du second temple, l'année sabbatique a perdu de sa pertinence. Elle a repris de l'importance au temps moderne, lorsque le peuple juif est revenu dans sa terre et a recommencé à la cultiver. L'année hébraïque 5775, qui commencera à Rosh Hashanah, est une année sabbatique. Depuis plus d'une centaine d'années, le KKL FNJ développe la terre d'Israël de façon durable, en accord avec le cycle de la Shemitah de la 7e année. Six années tu ensemenceras ton champ. 6 années tu travailleras ta vigne et tu en recueilleras le produit. Mais la 7e année, un chômage absolu sera accordé à la terre. Un Shabbat en l'honneur de l'Éternel. בשנת השמיטה, מה שאנחנו הולכים לבצע הלכה למעשה, ואנחנו מפסיקים את הנטיות בשטחים הפתוחים, מפסיקים גם את הכנת הקרקע לנטיות של שנה הבאה, ולמעשה אנחנו משביתים כל פעילות בקרקע. La terre a en effet besoin de se reposer, mais cela ne signifie pas que tous les arbres et la végétation existants doivent être négligés. וזה מה שאנחנו מתכוונים לעשות בקק"ל, לתת את הפתרונות איך נמשיך לקיים ברמה הכי טובה ואפשרית שהצמחים לא יזוקו. במקומות שבהם אני צריך להפסיק את ההידרדרות של המערכות האקולוגיות, אני מבצע פעילויות קרקעיות, כולל נטייה. La plantation d'arbres de sécurité effectuée par le KKL FNJ compte parmi les projets de plantation autorisés au cours de l'année sabbatique. Elle vise à protéger les communautés à la frontière de Gaza, qui sont la cible des tireurs embusqués dans la bande de Gaza. Cette année, les centres de plantation du KKL FNJ ne seront pas ouverts pour la plantation. Les visiteurs en Israël se verront proposer une autre expérience écologique, être forestier d'un jour. Dans les serres du KKL FNJ, près d'1 million de plants sont produits pour être plantés partout en Israël chaque année. Étonnamment, les lois qui ont été écrites il y a des milliers d'années pour l'année sabbatique ont des points communs avec les méthodes innovantes du KKL FNJ pour produire des plants, des méthodes que des personnes du monde entier apprennent à appliquer. אתם יכולים לשים לב שכל השתילים מנותקים מעל פני הקרקע, כאשר הם מנותקים מעל פני הקרקע ואין חשש שהשורשים שלהם יחדרו לקרקע, מותר לגדל ולייצר אותם בשנת שמיטה. Dans la serre de Golani, au nord d'Israël, nous avons rencontré des jeunes en vacances d'été qui aidaient à préparer les semis où les nouveaux plants seraient plantés au cours de l'année sabbatique. Ils remplaçaient les anciennes plaques par de nouvelles et élevaient les semis pour qu'il y ait un intervalle entre les plants et le sol. זה מצע מנותק, אין לו שום דבר, לא קשור לאדמה, אין לו שום אדמה פה בפנים. ולפני שאני זורע, אני צריך להרטיב את הוורמיקולית. זה הזרעים, נקרא זרעים של השקד מצוי, ואני זורע אותם. בשלב הבא אני צריך פה לחסות ככה. Pour permettre la survie des plantes et des forêts, le travail de maintenance est autorisé pendant l'année sabbatique. C'est pourquoi les forestiers du KKL FNJ poursuivront leur travail consistant à contrôler les parasites et les maladies dans les arbres en empêchant et en minimisant les risques d'incendie, en transplantant des arbres matures pour les sauver, en élaguant des arbres et en rassemblant les graines pour les faire germer l'année suivante. פעם ב7 שנים פתאום מקבלים איזושהי פאוזה, איזושהי הפסקה, שאתה יכול לטפל ביער, לעשות יותר דילולים, יותר גיזומים, להתעסק יותר עם החניונים, שזה גם משהו טוב. אנחנו נמשיך לבצע קווי חיץ מסביב ליישובים,
על מנת להגן עליהם מפני שריפות. Le KKL FNJ maintient près de 20 000 acres de vergers d'arbres fruitiers dans ses forêts, y compris des oliveraies et des grenadiers, des vignes, des figuiers et des caroubiers. Qu'arrive-t-il à tous ces fruits au cours de l'année sabbatique? Pendant 6 années, tu sèmeras la terre et tu en recueilleras le produit. Mais la 7e, tu la mettras en jachère et la laisseras reposer. Et les pauvres de ton peuple en mangeront les fruits. Et les animaux des champs mangeront ce qui restera. בשנה הזאת אנחנו חלק מהמקומות ניתן לציבור לבוא, שיוכל באופן חופשי ללקט אותם, ובחלק אחר מהאדמות אנחנו נפעיל לפי הוראות הרבנות, וזה יעבור לאוצר בית הדין. La terre peut profiter de son repos bien mérité, mais l'année sabbatique peut influencer les moyens de subsistance des fermiers. בשנת שמיטה מי שבאמת מרוויח כסף מהשדה והוא צריך פתאום להפסיק את הכל, זה מצווה קשה מאוד, זה ניסיון קשה מאוד שבו כל הכלכלה שלך והרווחה שלך תלויה באדמה. Le KKL JNF soutient les fermiers israéliens grâce à ses postes de recherche et développement agricole dans les diverses régions climatiques du pays. Ces postes de recherche appliqués réalisent une production agricole optimale par une technologie innovante. Une partie de cette recherche fournit des solutions pour l'année sabbatique. Le développement de la culture agricole, qui est détachée du sol, en est un bon exemple. הנקודה כאן היא שאנחנו חושבים שהמתן שבתון ליערות שלנו במשך שנה אחת, אי נטייה, אי פליחה של הקרקע, יועיל לקיימות של השטחים שאנחנו מנהלים אותם, וזה למעשה משתלב היטב ברעיון הבר קיימא, וגם ברעיון של שמיטה כפי שיש על פי הדת הישראלית. Bien que l'année sabbatique implique des défis, elle apporte de grandes bénédictions au peuple, à la terre et à la société. אז כשאתה יכול להיות בארץ ישראל ולקיים מצוות שמיטה, אני חושב שלפני, שוב, ב2000 שנה האחרונות אנשים חלמו אולי שיהיה להם את זה, והנה, לנו יש את הזכות לעשות את זה פה, בפועל ממש.